aw, Memory Channel pan kong muak uh hi. Dam maw Zomi? Hun pia hong ngetsak, like, share, comment, subscribe, YouTube ah hong hawhsak mimal kim tungah lungdam mahmah ei. Nipi zawh ni nga ni sim i Zolai sin kipan leuleu ni maw le? Aw le! Tun ei sinna 19 sungah tangthu bek pai ta ding maw? Tuni i sin ding pen naupang le uiphuk tangthu. Naupang thei mate? Yeah. Uiphuk na thei uh na, uiphuk. Frog? Ka nung hong zui vo. Khat vei. Khat vei. Naupangte. Naupangte. Bualtui gei khat ah. Bualtui gei khat ah. A mawl uh hi. A mawl uh hi. Tua bual sungah. Tua bual sungah. Uiphuk tampi a om hi. Uiphuk tampi a om hi. Tua uiphukte. Tua uiphukte. Tua uiphukte. Tua uiphukte. A ham uh hi. A ham uh hi. Naupangte in. Naupangte in. Uiphuk ham. Uiphuk ham. A zak uh ciangin. A zak uh ciangin. Tui sung suangin. Tui sung suangin. A deng uh hi. A deng uh hi. Suangin. Suangin. A den uh ciangin. A den uh ciangin. Uiphuk tampi. Uiphuk tampi. Uiphuk tampi. Uiphuk tampi. A khalum uh hi. A khalum uh hi. Tua ciangin. Tua ciangin. Uiphuk mangpa in. Uiphuk mangpa in. Suangin hong deng kei un. Suangin hong deng kei un. A ci hi. A ci hi. Naupangte in. Naupangte in. Ka mawlna uh hi. Ka mawlna uh hi. A ci uh hi. A ci uh hi. Tua ciangin. Tua ciangin. Uiphuk mangpa in. Uiphuk mangpa in. Naupangte aw. Naupangte aw. Midangte. Midangte. Heh nading le. Heh nading le. A sih nadingin. A sih nadingin. Kimawl kei un. Kimawl kei un. Saipi in. Saipi in. Keel mawlpih le. Keel mawlpih le. Keel in. Keel in. A thuak zo kei ding hi. A thuak zo kei ding hi. A cih khit ciangin. A cih khit ciangin. Tui sungah. Tui sungah. A lutsuk hi. A lutsuk hi. Hih tangthu na thei uh na? A khiatna na thei uh na le? No. Like, naupangte suang, uiphuk ah lawn. Uiphuk deng mate. Yeah. Maybe means that sih nading. Yeah. Hih a thu a deihna in ah bang hiam cih leh, saipi in keel mawlpih le keel in a thuak zo kei ding hi ci tua. A khiatna pen sai cih ciang elephant mate. Elephant golpipi hiah keel cih ciang goat. Saipi in ah keel hih leh saipi pen gol in ah keel neu ahih ciang tuk ziau ding. Tua hangin ah ei sang neu zawte simmawh lo ding, bawlsia lo ding, huh ding maw. Tua hi mah taleh tuni tangkona khat hong nei nuam ing. Tuhun pen online business hun hi ta in ah, nang zong online business na bawl nop leh a banban in ah hong huh thei hi ung. Hih business pen leitung bup koi gamah na om zong, koi munah na om zong, internet a kingah nak a, phone ahih kei leh iPad, laptop na neih nak leh hih business a kibawl thei hi. A lunglutte in Google ah na pai unla, www.cingsenjobusiness.com, com ci-in na search lecin ka website page hong suak ding na, tua lai-ah nambat khatna ah na min, nihna ah na email, thumna ah hih check mark box ah click ding, tua khit tak ciangin ah sign up mek lecin. Tua teng na hih hangin ah a member lut hi nai lo na hih manin ah bangmah patauh kul lo hi maw. Tua khit ciangin ah ka Facebook page ahi Cingsen in Joseph Phau ah hong pai unla, hih lai-ah message ah na dot nop bangbang uh hong dong thei hi uh teh. Lungdam mahmah e, hun piang ngaihsak khempeuh. I Zolai zom kik ni le maw. Tun nang lianpi na sim ding ina kong zui ding. Sim sin aw le ya. Khatvei. Khatvei. Naupangte. Naupangte. Bualtui. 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 Gei khat ah. Gei khat ah. A mawl uh hi. A mawl uh hi. Tua bual sungah. Tua bual sungah. Uiphuk tampi. Uiphuk tampi. A om hi. A om hi. Tua uiphukte. Tua uiphukte. A ham uh hi. A ham uh hi. Naupangte in. Naupangte in. Uiphuk ham. Uiphuk ham. A zak uh ciangin. A zak uh ciangin. Tui sung. Tui sung. Suangin. Suangin. A deng uh hi. A deng uh hi. Suangin. Suangin. A den uh ciangin. A den uh ciangin. Uiphuk tampi. Uiphuk tampi. A khalum uh hi. A khalum uh hi. Tua ciangin. Tua ciangin. Uiphuk. Uiphuk. Mangpa in. Mangpa in. Suangin. Suangin. Hong deng kei un. Hong deng kei un. A ci hi. A ci hi. Naupangte in. Naupangte in. Ka mawlna uh hi. Ka mawlna uh hi. A ci uh hi. A ci uh hi. Tua ciangin. Tua ciangin. Uiphuk mangpa in. Uiphuk mangpa in. Naupangte aw. Naupangte aw. Midangte heh nading. Midangte heh nading. Le a sih nadingin. Le a sih nadingin. Kimawl kei un. Kimawl kei un. Saipi in. Saipi in. Kel mawlpih le. Kel mawlpih le. Kel in a thuak zo. Kel in a thuak zo. Kei ding hi. Kei ding hi. A cih khit ciangin. A cih khit ciangin. Tui sungah. Tui sungah. A lutsuk hi. A lutsuk hi. Siam lua. Khangto mahmah cei lianpi. Children and Frogs story. Once upon a time, some children played nearby a pond. In that pond, there were lots of frogs. The frogs croaked. When the children heard the croaks of the frogs, they stoned into the pond. And then, as the children stoned into the pond, many frogs died. Then a leader of the frogs pleaded the children not to stone us. And the children replied, "Here is our place to play." After that, the leader of the frogs said, "Do not play someone to irritate and to die. Goat cannot endure if an elephant plays with a goat." Right after leaving these words, the frog's leader dived into the pond. Thank you. Sinna 19 zo leuleu hang ngei le.